بالله من الشيطان الرجيم. АллахӀ Далла муьтӀахь хилар, цо ваийтина хила волуш волу элчанна муьтӀахь хилар, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار». АллахӀана а, цуьнан элчанна а муьтӀахь хилларг милла валахь а, оцу АллахӀ Дала и вохуьйтур ма ву ялсаманенаш чу. Оцу ялсаманен бошмашка вохуьйтур ма ву иза, иштта ялсаманенаш ю иза, шен юуш а, шен буххула а татолаш лелаш а. «ومن يتول يعذبه عذابا أليما». Амма Далла муьтӀахь хиларх, Делан элчанна муьтӀахь хиларх дӀаваьлларг милла валахь а, ша цуьнга Ӏазап Ӏовшуьйтур ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى». ХӀора ву шен умматах ялсаманен чу гӀур ма ву, ша вухкхеттарг воцург. ТӀаккха вукхара элира: «يا رسول الله، ومن يأبى», Делан элча, и вухкхеттарг мила ву дийцахь шега аьлча, Делан элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена муьтӀахь хилларг иза ялсаманен чу гӀур ма ву, амма шена Ӏеса хилларг, ша веана хила болуш болчу некъанна тӀе ца волуш, и некъ Ӏадбитина хила волуш волниг, и ву-кх эца ялсамане вахарх вухкхеттарг, элира Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.